Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Indakemna namgijagipa manderangko ian October-ni 27 tarik Bristibar salo Dudhnoi thanani police-rang rim·aha. Mai dake rim·aha aro mai dake ong·aha, iani gimin na·simangna adita details-rangko anga talatgen, na·simang video-ko bon·e nibo. Ian koborko man·soani gitade, Dudhnoi area-ni me·chik sakgittam. Saksara bilsi 14, saksara bilsi 15, saksara bilsi 17. Ua manderangko re·anggipa October-ni 22 tarik Sonibar antamo ian maidake agangen, rorirang ine agangen, rori manderang ripengskachi birthday cha·na gita bisongko rimangaha. Ia rimangani gisepon da·ode maiakana bisongde chel·gipa biaprangchi re·angesa maidakjok churing chupekaha aro me·chikrangnaba je mandean A·chik me·chikrang bisong baksa re·angpachim uamangna churangko kanaha. Kanani gisepon bisongde pekjok, kenaha, noktang songtangchi re·pilna gita bisongde watjaha. Iani gisepon mai ong·aha, bisong namgijagipa kamrangko ka·aha. Nagen pring seng·ahon je manderangan ua A·chik me·chikrangko rimangachim, uamangko tomki on·ataha. Na·simang nokchi songchi re·pilangon ripengskarangming tusibaa ine aganbo. Indake ong·aha, indake dakaha inemna na·simang aganabe ong·jaode na·simangko maiba majaba dake inemna bisongko tomki on·ataha. Indaken me·chikrangba kenaha, kenemna ja·mano songtang noktangona re·bapiljok, re·baani gisepon ma·drang maharini gita sing·sandianiko dakaha aro jat ma·drang maharini gita bisongko sason ka·jok, dokjok, krengjok, manengjok. Uani ja·mano bisong adita kattarangko bisongna talate on·jok ma·drang maharirangna gitamo. Chinga indakdake dakaha, indakdake ong·aha, indakdake obosta ong·aha inemna bisong talate on·aha. Iani gisepon da·ode me·chikni ma·drang maharirang je manderanga namgijagipa kamko ka·achim uamangni kosako case FIR-ko ka·jok. Jekon na·simang phone screen-o nikenga, iarangan ong·a. Ia manderangan A·chik me·chik sakgittamko ong·gija dakemina kal·ake roaha. Ia manderangko October-ni 27 tariko Bristibar salo Dudhnoi police-rang rim·aha. Uamangni bimungrangara saksakode Chentu Das inemina minga aro saksakode Pilu inemina minga. Aro unbaksana iano Assamni NGO-rang Nisangramo meeting-rangko ka·aha, ka·emina mikkangchi jerakode A·chik a·songna namgijagipa kamrangko ra·bagiparangna namroro silrorona gita man·gen. Aro je mandean ia namgijagipa kamrangko ka·achim ua mandeni kosako raka sastiko on·na nanga inemina iano NGO-rang meeting-koba dakangaha. Uni gimin ka·sara angni jonggipa, nogipa, A·chik a·songo songdongenggiparang, na·simang je dakgipa biapchi re·na nanggenchimoba simsakpabo. Mainanoba da·oni chasongde okningo matcha bisi, ku·siko bija bitchi dakgipa bilongen bang·a. Uni gimin sakantian an·tangtangna simsake dongpachina, sakantikon mol·molaniko on·atenga. Uni gimin je manderangan dosi daka, ua dosi dakgipa manderangko rakken sastikode on·na nangchongmota inemina na·simang baksa kan·dikgipa ku·mong rimaniko on·atpaa. Nisoenggipa sakantikon mitela.